kekelengen Tuhan, bengket ka me kita ku bas pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu enda. Ibuat i bas Matius 4 ayat 18 seh 22, katana bagenda, Jesus ndilo empat kalak penjala nurung. Asum Jesus erdalan-dalan i tepi Dano Galilea, idahna dua kalak si sembuyak sangana njala nurung. Si dua kalak e, e me Simon, igelari Petrus, ras Andreas. Nina Jesus man bana, "Mari, ikutken Aku, maka Kuajari kam ndilo kalak si deban jadi ajar-ajarKu." Minter itadingken kalak e jalana, jenari ikutkenna Jesus. Asum iterusken Jesus erdalan, idahna ka dua kalak si sembuyak. Si dua kalak e, e me anak Sebedeus, gelarna Jakup ras Johanes. Kalak enda i datas perahu ras bapana sangana pesikap jala. Asum idilo Jesus ia duana, minter itadingkenna perahu e, bage pe itadingkenna bapana, jenari ikutkenna Jesus. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, minggu enda ibereken gerejanta tema man banta e me ngikutken Jesus jadi ajar-ajarNa. Enda iakap kami, tema enda ngingetken integritas ntah pe identitas. Oratna kalak si ngikutken Jesus e, e me jadi ajar-ajarNa. Jadi, pengikut Yesus itu menjadi ajar-ajar. Menjadi murid bage. Pengikut Yesus itu disebut murid atau ajar-ajar. Nah, jadi, aturna kerina kalak si enggo ngakuken Jesus Tuhan, e ajar-ajar Yesus. Kerina. Labo jabatan, bukan. Ini tidak ada kaitannya ras jabatan. Jabatan gereja pertua, pendeta, atau ketua, pengurus, dan sebagainya. Enda kerina kalak si ngikutken Yesus, pengikut Yesus atau Kristen, identitasna, orat nggeluhna adalah ajar-ajar Jesus. Nah, kekelengen Tuhan, erlajar kita kerna ajar-ajar enda. Lit pengajaren si tuhuna man banta arah si dua perseninan si lebuh Jesus enda ndai. Si pertama, si Simon ndai ras seninana, nina Jesus man bana, "Mari, ikutken Aku, maka Kuajari kam ndilo kalak si deban jadi ajar-ajarKu." Nah, enda si ersenina si pertama enda, enda ia sangana njala. Sangana njala nurung, jem ia isuruh ntah pe idilo Jesus ngikutken ia. "Mari ikutken Aku, gelah Kuajari kam." Berarti untuk yang pertama ini ibereken pengertin bahwa kita ngikutken Jesus gelah iajarina kita. Gelah iajarina kita. Berarti pengikut Yesus itu memang seharusnya belajar, erlajar kita kerna kai si iajarken Tuhan man banta bagela. Jadi adina temanta ngikutken Jesus jadi ajar-ajar, ajar kan berasal dari kata belajar. Murid. Murid e berarti ketika ada murid, ada guru. Apa tugas murid? Belajar. Kan begitu. Berarti semua orang Kristen, oratna aturna erlajar ia. Erlajar ia kerna kata Dibata. Erlajar ia kerna ise ras kai si itekina. Uga pengajaren si itekina. Adi Kristen misalnya, berarti pengikut Kristus atau di dalam Kristus. Berarti kita seharusnya semakin lama semakin belajar, semakin mendalami tentang Kristus. Mari enta Kuajari kam. Berarti pengikut Yesus itu memang erlajar. Erlajar kerna kata Dibata. E maka sanga ia njala. Ini sangana ia ndalanken profesionalna, sangana ia erdahin cari makan. Sangana ia ndahiken dahin si tep-tep wari ilakokenna. Ini mengganggu ini. Mengganggu. Erkiteken si e, berarti Yesus ndilo ajar-ajarNa, ia tidak, labo bergantung pada sedang apa yang idilona. Jan sangana erkai si idilona lang. Ia bergantung pada, Tuhan bergantung pada kehendaknya sendiri. Dilona. Sangana ia erdahin asik njala, ersenina. Jem idilona gitu. Jadi terkadang paksana kal sibuk dahinta gitu. E kap persamaanna, sibuk siakap, penting siakap. Je kam kita idilo. Je kam kita isuruh ndahiken dahin pelayanan misalna. E kap si kadang yang menang itu mengalahkan segalanya, ya nggak masalah sama dia karena sudah punya prioritas. Memang ikutken Yesus itu prioritas. Jadi ajar-ajar itu isme, menjadikan diri kita menjadi nggeluh bas aliran si e bage. Bage aturna adina pengikut Yesus. Makana nomor dua dahinna bage, bage aturna, bage oratna. Namanya ajar-ajar. Kalau ajar gitu, kalau murid, tugas utama itu belajar kan? Tugas utama belajar. Kalau kita orang Kristen jadi murid Yesus, tugas utama erlajar ras Yesus. Oke. Tugas utama. Adina si setujui atau tidak, itulah yang jadi refleksi. Itulah yang jadi pengajaran buat kita. Gelah sieteh kualitas pelajarenta, lang lit kang memang ka gelarna pelajar, labo pernah erlajar, lit nge bage. Gelar sama dengan gelarna Kristen, jarang ku gereja bage. Gelarna Kristen, tapi perukurenna jahat gitu. Itu kan la hidup dalam hakikatna me bage, la hidup dalam panggilanna. E maka enda sangana njala, sangana asik, sangana cari makan dalam tanda petik, sangana sibuk. Di situlah dia dipanggil. E maka si peduaken, enda si anak Sebedeus. Enda me sangana kai ras bapana, la sanga njala, tapi sangana pesikap jala. Sangana pesikap jala si Jakup ras Johanes enda. Sangana pesikap jala, sangana ia ras bapana. Je kam ia idilo Jesus. Pesikap jala itu on proses untuk menjala. Sangana ia asik pesikapsa, nuan lah gitu ya. Sangana nuan, sangana mpesikap ingan merdangen. Bage kap kira-kira enda. Kan di situ kan biasanya orang menata atau membangun harapannya kan, membangun doa-doanya. Biasanya kan kalak bas nuan, gelah kal pagi enda, enda kal pagi penggalan utang-utangku, misalna adina nuan, tah nuan tomat, nuan kentang. Di situ kadang doa-doa dikabulkan, doa-doa dipanjatkan kepada Tuhan. Waktu proses menuju permulaan dari usaha. Me bage, i je kam itangkap Jesus ia, mari nina ka, je kam idilona. Maka ketika kita berangan-angan akan begini nanti, akan begini nanti, tiba-tiba nina kam jadi pengurus, bage kira-kira. Sehingga kita merasa terhambat angan-angan kita. Ih, aku adina, adi bage kari karirku terhambat kap e, adi ikut ka kari aku serayan, bage ka kari, adi ikut aku bage, kan gitu kan. Ini kan mau pemilihan serayan ini. Kita merasa terganggu panggilan itu. Dung kari pemilihan serayan, pemilihan pengurus PJJ. Dung kari mupel kategorial. Kan di situ semua panggilan-panggilan itu. Enggo terganggu kita, kita enggo sibangun dream-ta, mimpita menjadi sesuatu bangunan besar. Je kam ka jadi nina. Ndai kin pe enggo sibuk. Enggo sibuk, enggo siueken tugas ia, enggo siueken tugas ia, gitu. Gitu ya. Maka ipersingetina duana situasi enda ndai, rembang ka si Sebedeus pe je, ih, bapana pe minter tadingkenna. Si sanga asik njala ndai pe tadingkenna dahinna. Nah, itu makanya mereka layak disebut memang murid ajar-ajar Jesus. Dia sudah meninggalkan semua angan-angan, meninggalkan semua pekerjaan. Dia mengikut Yesus gitu. Dia mengikut Yesus. Memang enda dekam banci si translate ke dunia sekarang bahwa ajar-ajar pe banci melakukan kegiatannya, justru di situ juga dia memberikan warna bas dahinna, je ka ia memberi warna, je ka ia pe jadi ajar-ajar, bisa seperti itu. Tapi ketika pekerjaan itu tidak bisa dia kendalikan, sementara dia ajar-ajar Yesus, dia sudah menjadi dua tuan, kan begitu. Iya resikona. Jadi adina si uaiken memang harus kin fokus. Si uaiken Dibata kang kari nampati kita memanage dahin-dahin si enggo si mimpiken, dahin-dahin si enggo si on proses lah. Dahin-dahin si sangana si dahiken bage. Bage kira-kira. Jadi mis ia reh. Mis ikutkenna Jesus. Oh, hebatlah ya, pemilihan ini hebat sekali. Maka dat kita jenda pengertin ras pembelajaran. Si pertama memang ngikutken Yesus itu memang keputusan yang isi aturna lanai goyah lah. Keputusan si harus fokus. Si ngikutken Yesus, janganlah menjadi ikut bas kepiten tading bas beligan. Kepiten gelarna kepit belo. Tapi la erbeligan tama bas. Bage ia, la ibeligai. Memang apai pe belo nge, tapi la tama beligan. Apai pe kita enda murid, gia adi murid si labo ndeher, si la tandai guruna pe, si apai kin enda, sebab labo lit kal je kadena pe si maningeten bage. Ntah si maningeten pe, si maningeten rusur cabut, rusur ngelawan bage. Bage genca si maningeten. Nah, kam repot. Jadi, pendilo Jesus man kerina kita si erkiniteken memang menjadi ajar-ajar. Menjadi ajar-ajar. Menjadi ajar-ajar itu erlajar, jadi murid, supaya nanti bisa lagi memuridkan orang lain. Ntah kuajari kam. Berarti ngikutken Yesus e memang untuk pertama, untuk dekat dengan Yesus. Itu yang pertama. Labo gelah banci beluh kam nuriken pengejapen. Mari ntah kuajari kam, gelah beluh kam khotbah, beluh kam gua jadi pengurus, beluh kam jadi gua jadi bendahara. Betul. Itu buah. Buah dari erlajar. Si pemenana si la banci lang memang harus untuk lebih dekat ras Tuhan, erlajar terus kerna Kata Dibata, gelah erdeherna kita, sedeher murid ras guru. Murid si pentar, murid si cerdas, murid si telaten, murid si patuh, disiplin, itu pasti dekat dengan gurunya. Apa-apa saja langsung ia kin isuruh bage. Murid si bage min kita i. Murid si bintang ia. Murid si terandalkan. Murid si banci mengangkat nama baik sekolah. Bage permuridna bage. Labo gelah enggo murid bage. Adi rimau ndai kin gelah enggo rimau. Jadi, adi gelah enggo rimau la terpan, bas mbangah inganta bage. Rimau nge gelarna. Kan gitu. Enda si murid yang berkualitas. Nanti pun, adi la kal reh guruna, murid si bage ka ia jadi pimpinan kelompok bas kelompok e. Banci ka banna kalak pe pentar itu. Kuajari kam lebe jadi murid, gelah tehndu ka ndilo kalak jadi ajar-ajarku. Berarti ketika kita memang benar-benar murid, kita bisa membuat orang lain menjadi murid Yesus. Bage maka enggo pas. Ya, kuakap enggo ernolih-nolih kuataken kekelengen Tuhan, banlah aku pendeta. Aturna, orang-orang yang di sekitarku bagelah umpamana. Sitik, sitik, sitik lagi ya, lit nge karakter kependetaan itu nggeluh bas orang-orang yang dekat dengan aku, bage maka pas. La pe ia jadi pendeta, karakterna miriplah ras pendeta. Begitulah aturanna. Maka enggo murid aku. Langa di rauntang nge kerina sekitarku e. Lanai bo jelas permuridku e bagela. La jelas ai, la jelas. Jadi, orang di sekitarku juga menjadi murid Kristus. Bage maka enggo pas kekelengen Tuhan. Maka mari ras-ras kita berjuang, berusaha menunjukkan diri kita bahwa kita murid Yesus. Sudah dipanggil menjadi ajar-ajar, ajar-ajar yang terandalkan. Kerina kita, Tuhan memberkati.